Sarbanan Debbarma, bono ang koi khe bini bono chair tangnani bagwi. Bini pore o ang koi khe bini khe bono chair tangnani bagwi. Bini pore o Aisha Sarbanan Debbarma, bono ang koi khe bini sinimungni khe bini chair no tangnani bagwi. Bini pore o President Borom Gwnang Jiton Debbarma, bono ang koinai, bini sinimungni khe bono chair tangnani bagwi. Bini sinimung rwphainai khe bono chair tangnani bagwi koijak. Sabo dol khlai? CPM party ni ang. Tini abo Pekjala DC, Pekjala kami no tini ekta program khaijakha, bwrwi rok tai kwbangma tei ekta kuthumlaimani panda khaikha tei khwtwng panda. Oro ekta no chini ekta message, tini bubagrano logi riwi thangwi tongkha. Hingkhe tai jara tini oro phainai rokbo sao je chwng bubagra sara keno logi riya, bubagrano chwng logi riya. Hingkhe oro chwng tai khwtwng bakjakha. Je khwtwng bakmani ekta no chini naharmung, chini je culture, chini identity, kanmung chamung bai sinijago. Chini kanmung jate kwmaya bagwi chwng kaham khe ri swnamwi, rignai swnamwi, risa swnamwi tagwi chwng bebohar khainani. Hingkhe abo khe je chini teibo sinimung wngnai, tabuk age rogo chwng rignai bongno teibo onek andolon ma khaikha. Hingkhe aborokno kwmaya, kwmaya tini bagwino tini Moharam chwng tini tei amtwio khwtwng bak, omo jate kebo khaikha. Omoni ekta tini oro program khaikha. Oro to tini Pekjala DC bai Mohan DC duita mili. Chini media rokno tini chwng 17 Pekjala General under ni, 17 Pekjala General under ni bisingo Pekjala DC tai Mohanpur DC kwnwi miliwi chwng tini oro yan hai khe khwtwng distribution khlai tongo. Obo sudu khwtwng simi bagya tai Tipra Mothani awareness panda khlai tongo. Aboni bagwi obono chini message tongo je tabuk illegal migrant abono twi bahai khe khainai, thani Tipra Mothani abo bo condition o tong, bubagra tamo khai tong, abono twi chwng tini awareness program khlai tongo. Boni bagwino chwng koinai nungo media ni bisingtwi joto khaio je bubagra tamo samung khlai tongmani, abono chwng poito chadi, hingkhe poito chamani bubagra ni warrior chwng samung ma tangnai, o message no chwng tini khlainai. Oro to chwng manjakha chini o jagani no chini oro bachanai chini Manav Debbarma MLA, tei oroni chini zonal chairman borok Rakesh Debbarma, tei sub zonal chairman Apon Debbarma, tei oro chini Tipra Mothani chini oro YTF ni block president Juton Debbarma, TWF ni block president borok Hima Debbarma, tei vice president chini Monilal Debbarma, borok no tini oro program ni jotono tini chwng arrange khlai chini awareness.